Ntate Archbishop Makutsoane ga tswelle pele Modimo o hlomafatsa haholo. Ke a leba Ntate Bishop morena wa Kgotsa o etse hantle ntate le basebetsi ba ntseng ba re thusa mona Modimo a ba etse hantle ba eso ba ratehang sealemoeng sa Tabernacle FM re motlotlo ba le lona le kajeno hape ho tla phatlalatsa le ho bolela molaetsa wa tshepo ho ye mong le mong wa lona mme bosuma letsatsi la kajeno ke kopa re ke re tlo sheba lentswe la Modimo bukeng e qalang ya Bibele buka ya Kgenesi ke kopa Kgenesi kgaolo ya 22 o ko mamele hantle ha ke bala mantswe a tloang temaneng ya bosupa ke re ke Kgenesi kgaolo ya 22 ho qala ka temana ya bosupa ere ya ba Isaka o bua le Abrahama ntate are ke nna enwa moraka are mollo le patsi ke tsena empa nku ya setjheso e kaena. Abrahama are moraka Modimo tla iponela nku ya setjheso ya ba tsamaya ba babedi jwale ba fihla nqalong eo Modimo a mmoleletseng yona. Abrahama aha alitare a lokisa pasi a tlama Isaka mora hae a meya alitareng hodima patsi. Abrahama a nanabetsa letsoho la hae a nka thipa ho hlaba mora hae yaba lenyolo la Jehova le mo hweletsa le lehodimong la re Abrahama a re ke nna enwa la re se ise letsoho la hao ho moshanyana o se ke wa mo etsa letho hobane jwale ke a tseba hoba o tshaba Modimo ha o saka wa nkganela le mora wa hao ya mong ho wena yaba ya ra Abrahama e bisa mahlo a hae a tadima a bona pheleu e le ka mora hae e tshwasitswe dihlahleng ka manaka yaba Abrahama o ya anka pheleu mme a etsa setjheso bakeng sa mora wa hae. Anke ke be mantswe a thapelo ntate lentswe la o kile na re le badile a ko le hlononofatse ka lebitso la morena Jesu amen. Mantswe na o re a badileng thapama yena ba mamedi ba ratehang bo mme le bontate ke rata ho bua ka mantswe a reng Modimo o na le karabo ya hao. Ke re Modimo o na le karabo ya hao mona mo re badileng teng. Modimo no o ile wa bua le Abrahama wa re anke mora wa hae ya mong Isaka a lo mo etsa sehlabelo yaba Abrahama o utlwa Modimo. Abrahama a hlonepha Modimo. Abrahama a ikokobelletsa thato ya Modimo. Abrahama a dumela taelo ya Modimo yaba ka letsatsi leo a le lokisitseng e sale ka meso o qhanea esele o nka patsi le thipa le Isaka ba tsamaya. Bibele re leeto lena le bodutu ha kanana ebile leeto la matsatsi a mararo. Hobaneng matsatsi a mararo? Ebile leeto taba ya pele le nkile matsatsi a mararo hobane morerong wa Modimo, thatong ya Modimo, planning ya Modimo, mora wa ona Jesu Kristi o ne a tlo nka matsatsi a mararo nqalong ya bafu kapa lebitleng. Mme nako yena yo Abrahama a inkang tseleng a tsamaya le Isaka ka bo profeta ene le nako yeo Abrahama a bontshwang ke Modimo hore le Modimo o tlo nka matsatsi a mararo mora wa ona a le lebitleng. Taba ya bobedi ba Yesu palo yena boraro e boetse hape ke palo e hlalosang Modimo wa rona. Re na le Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang. E le re leeto lena la matsatsi a mararo la Abrahama ke leeto le neng le tlotlisa, le neng le khumamela, le neng le tlotlisa boraro bo tironeng. Bibele ya hao le ya ka ere
ka mora matsatsi ano a mararo yaba Abraham o bona nqalo a bona thaba bona sebaka so Modimo no ngore a ye go sona ba eso se ka Modimo a ka re thusa tshiunyo na yena go kobele seo re se bonang ke re Modimo o thuse hle gore ka ra maemo nana a buima ka ra maemo ana a bohloko ha o kobele ntho ye Modimo a re bontshang yona a re ke re bone tshepo ka ra maemo ana a ke re bone thuso ka ra maemo ona ana a re ke re bone bophelo ka ra maemo ona ana isa Abrahama a bona nqalo yeo Modimo a mo bilediseng ho yona Bebele re a ibona empa a ibona e sa le hole ya ba tswela pele le Isaka ha ba se ba atametse nqalo yeo ya ba Isaka o re ho ntatai ke hona mo ke batlang hore nke metsotsonyana re bua ka taba yena Isaka a re ho ntatai ntate mollo kona le thipa ke yena empa ntate hona le ntho e siyo leetong lena la rona ngwana yenwa ya monyenyane o re go ntate leeto lena le re linkileng ke bona phoso ka ra leeto lena ka puo ye ka dimile ngwana no re ntate hona le ntho e shotang hona le ntho e haellang hona le ntho e siyo mona mollo o lo tuka ntate ke a bona le thipa ke ena ke a ibona empa hona le ntho ya bohlokwa ntate e bonalang re sa inka ba so ba ratang le bosumbona ke ratang ke sello sena nke pupudi ena ya Isaka nke ke tlisa rona ka jeno re ba Yeso me ao ye metle di kereke ke ena re a ibona melaetsa e metle e matla ba hlanka ba Modimo ke ena re a iutlwa mollo o tukang ha Modimo a khumamela o roriswa kona re a o bona matla a ditsoseletso ke ana re a bona mantsha bo profeta ke ana re a utlwa dithapelo le dithapello ke tsena re a di utlwa empa hona le ntho ba Yesu hle ka nnete hona le ntho e haellang Isaka re ho ntate re itlhophisitse re tsamaile leeto ke lena empa hona le ntho e siyo ba Yesu ke batla re busumba letsatsi la ka jeno ditšhelete ke tsena di teng menehelo ya tswa empa hona le ntho e siyo dithero tse kwetlisitsweng dithero tse lokisitsweng ke tsena empa hona le ntho e siyo o re ngwanenwa ho ntate konyana ha iyo ntho yeo sehlebelo se etswang ka yona ha iyo ke leka hore ba Yesu ba ratehang tshiu yo re phelang ho yona re utlwa go binwa ka halalelo empa ya halaletsang ka nnete ka re hayo re utlwa go bua ka diphodiso empa ya fodisang re utlwa hayo re utlwa go binwa ka kerekeng se fela ke sena se re o bana be sohle ha re batleng phologo re utlwa ka nqengwe ka mona go binwa se fela ke sena se re pholositswe ka mohau ka dineo tsohle tsa hao re utlwa go binwa ka pholoso empa ya pholosang o kae ya pholosang o kae ngwanena o re ntate mollo le thipa ke tsena empa nku ya sehlebelo e kae ba Yesu re utlwa go bua ka legodimo empa yeo e leng tsela ye isang batho legodimong e ka re yena hayo mona re utlwa go bua ka tshwarelo ya dibe empa yeo madi ya hae a hlatswang sebele ditshila e ka re yena ha re mmone bapostola re a ba bona empa ya beang batho bapostola ke ena ya siyo ka mona re utlwa bua ka ba profeta ba senolang diphiri tse patilweng empa ya nang le matla ho lokisa diphiri tsona tseo ke ena ya siyo ngwanena hore go ntatai nku ya sehlabelo e kae e ka re bosung bona nka botsa ka kerekeng ka moo hona mo o rapelang teng hore na nku iteng na konyana iteng
na mopholosi o teng, na mofodisi o teng, na tshepo ya legodimo o teng, na kgabane ya legodimo e teng, na naledi ya meso e teng, na mesia o teng. Ba Yesu potso ke ena hle, ka hara lefatshe le tjena na le mademona a sebetsang ka dihloha kana, ka hara lefatshe le tjena la mafu a hlolang dingaka, ka hara lefatshe le tjena na leo mathata a lona a sa rarollweng ke sethunya, ha rarollwe ke tjhelete, ha rarollwe ke diagente, ha rarollwe ke matla a sesole, na ya rarollang o teng na. O re isa ka ho ntate ho na le ntho e siyo. Ba Yesu e se ka Modimo a ka re thusa hle, re ke re bue nnete ena hore ho na le ya siyo, ho na le se haellang, dintho ke tsena di teng, empa ho na le ntho e siyo ka mona. Ngwanena hore ho ntatae konyana ha iyo ntate, ka mantswe a manyisa ka hore ntate re tlabe re tsamaetse mahala, re tlo nyolosa thabena mahala haeba konyana ha iyo. Ke rata hore ba Yesu borapedi bo senang Jesu ke lefela la mafelana, dithero kerekeng tse senang Jesu ke le rata fela le sa thusing letho, hobane hlooho ya ditaba ke Jesu, mopholosi ke Jesu, mofodisi ke Jesu, tsela ya legodimo ke Jesu, tshepo ya bophelo bo sa feleng ke Jesu, matla a lokolang ke Jesu. Ba Yesu bosiu bona ke kopa le nkutlwe hle, ha ke nyefole mang kapa mang, ha ke hanyetse borapedi bofe kapa bofe, empa ke batla ho phatlalatsa hore ka nnete haeba re le serious re batlana le Modimo, connection pakeng tsa rona le Modimo ke Jesu, borokgo pakeng tsa rona le Modimo ke Jesu, tsela pakeng tsa rona le Modimo ke Jesu, matla a pholosang ke Jesu, matla a lokisang ditaba pakeng tsa motho le Modimo ke Jesu. O ile o ipoletse a re ke nna tsela le nnete le bophelo, ha gona motho ya ka tlang ho ntate ha e se ka nna. Ba Yesu Bibele re diphiri tsohle tsa Modimo, makunutu ohle a Modimo a patilwe ka ho Jesu, bophelo bo ka ho Jesu, ho loka ha Modimo ho senotswe ka ho Jesu, moriana wa sebe o beilwe ka ho Jesu, pheko ya sebe e beilwe ka ho Jesu. Ha o sena Jesu ke kopa ko o jwetse hle hore o lahleile, ha o sena Jesu bophelo bo sa feleng ha bo yo ho wena, ha o sena Jesu kgotso ya Modimo ha iyo ho wena. Ke hopola dilemo tse ngata tse fetileng ke ne ke le tseleng ke le ba bankeng, motho ye mong a nthusitse ka cheque, ke tshwere cheque yena ya amount eo ke hlokang, ke tshwere cheque yena ya tjhelete eo ke hlokang, ke ile ka fona mokolokong le nna o le banthela reng ke salane le batho ba morao, gafetsa ne ke sheba nako ho latela ka mo line eo e beng e dia ho tsamaya ka teng, empa ka mora nako le nna ka fihla fenstereng ya ba ke fana ka cheque ena ho motho ya ka nqane. O ile a tshwara cheque ena a sheba, e ne le cheque eo ho ya ka nna e ngotsweng amount e ke hlokang. Ya ka mora hore a tshware cheque ena ya ba o mpotsa hore na cheque ena ke nkile kae, ka mo jwetsa motho ya mphileng cheque ena ya ba o tsitsinya hlooho a re ho nna ntate ho na le phoso cheque-eng ena. Ya ba ke re ke phoso e jwang, hobane le nna ke shebile cheque ena ne ke bone ngotswe hantle. Ya ba o re ho nna phoso cheque-eng ena ke hore ho na le signature e siyo mona. A re ka molao cheque ena e saenelwa ke batho ba babedi, mme ha o saenne motho wa le mong nkeke ka o fa tjhelete ka puo ya bankeng, nkeke ka honora cheque ena ha o sena signature eo. Ya ba mme yena o nka cheque ena o neletse ona le fenstereng, ke ne ke eme nako mokolokong, ke ne ke le line ba Yesu, e ne ngotswe hantle cheque ena, empa ka ha ile sena signature eo ke ile ka tlameha
tlameha ho khutla ka pelo e lang bosiung bona ke batla ho phatlalatsa hore hona le batho ba keneng lining e lebang lehodimong hona le batho ba keneng lining e lebang bophelong bo sa feleng o tshwere lentswe la Modimo o yentse hantle o kolobeditswe o yentse hantle o jele sakramente o yentse hantle o na le ditekete tsa kerekeng o yentse hantle lebitso la hao le ngotse bukeng ya kereke o yentse hantle o morapedi jalo ka ba bang o yentse hantle o rata Modimo ka pelo ya hao yohle o yentse hantle o tshepahalla ditelo tsa kereke o yentse hantle mohlomong ebile o moetapele kerekeng o tshwere ka thata o yentse hantle mohlomong ebile kereke e tshepile wena o yentse hantle mohlomong ebile o na le dithuso batho ba ngata kerekeng mona ba na le thabo ka baka la hao ba rorisa Modimo ka lebaka la hao o yentse hantle mohlomong ebile o hlonolofaditswe ke Modimo o tseba le ho fana lentswe la hae o tseba ho kgothatsa batho o tseba ho rapella batho o yentse hantle ke re ne ke le lining le nna jalo ka batho ba bang nako ile ya fihla ya ba ke atamela fenstere ka fana ka cheke yaka le wena ke batla o tshore letsatsi le leng lining tse tsamaya hora ye nngwe le ye nngwe lining tse tsamaya selemo se seng le se seng lining tse tsamaya hona le ba seng ba fitile ka pela hao ba bang o no le teng mabitleng ha ba yepelwa ba bang o no le teng mabitleng ditshebeletsong tsa bona di funeraleng tsa bona o bone ba ntse ba feta o mme wa ka le ntate le wena o ntse wa tamela hle le wena line ena e ntse fokotseha le wena line ena e ntse ya tamela ho na le nako eo o tla hlapela Modimo ho na le nako eo o tla kopana le Modimo ho na le nako eo o tla bonana le Modimo se fela se seng siri ke se ke tla tsamaya leeto la ho qetela pela hao ha ke fihla o ske wa nteleka moroki ena o na tseba hore ho na le nako eo ke tla atamela pela Modimo o atametse pela batho o atametse pela metswalle o atametse pela bahlomphehi empa ho na le nako eo o tla atamela pela morena wa marena o tla atamela pela mmusi wa babusi monna yeno Abrahama moraba hae o re ntate le ha ntse re tsamaya tjenana le ha re utlwile Modimo hantle le ha ele mona o tswile ka meso wa etsa thato ya Modimo empa ntate hona le ntho e shotang bosung bona ke batla hore ba Yesu tadima kara dikereke tsa rona hle mmino o motle o teng hona le ntho e shotang dihlopha tse binang di teng hona le ntho e shotang ditlhophiso tsohle di teng empa hona le ntho e shotang kgaitsedi ya ka mme wa ka le ngwaneso hona le ntho e shotang o re Isaka ho ntate wa hae ntate hona le ntho e shotang ba Yesu ke batla o tswa bosung mona hore ha sore satane o na le matla a fetisisang ha sore mademona a na le matla a fetisisang ha sore COVID-19 e na le matla a fetang ha sore lebitla le na le matla a fetang ha sore sebe se na le matla a fetang empa nnete ke hore ho na le ntho e shotang ha sore ha re re fangedi baruti re ntse re rera ha sore Modimo ha tlotliswi o ntsa tlotliswa empa jalo ka puo ya Isaka ke a iqotsa ka jeno ho na le ntho e shotang e se ka Isaka o la re ntate a ke re eme hanyane ba Yesu e ka re dikerekeng sa rona re ka ema hanyane hobane ho na le ntho e shotang lefatshe le alla ka jeno Esaya o re lefatshe lena le thekesela jalo ka motho a tailweng hobane ho na le ntho e shotang Jeremia o re basadi ba baholo ba bitsa baradi ba bona ba ba rutia pina ya kodi ya malla hobane lefu le kena ka difenstere matlong a rona Esaya o re
le hare le magolong a noneng re jalo ka bafu ho na le ntho e shotang baruti ba hlanka ba Modimo hle ho na le ntho e shotang ke pubudi lefaseng ke diboko lefaseng ba ruteileng ba yalla ba sa ruteang ba yalla ba nang di tjhelete ba yalla ba senang di tjhelete ba yalla ho na le ntho e shotang ho na le ntho e shotang ho na le ntho e shotang ho na le ntho e haellang o re Isaka untatai nku haio ba Yesu lefaseng Jesu hayo hle re a mo hloka a ke re tseng matsholo re mmatleng bibele re mo batla sa fumaneya re mo rapela sa le haufi ke rata karabo ya Abrahama ha morena wa hae ya re ntate nku haio Abrahama o re ngwanaka ke rata karabo ya Abrahama o re Jehova o re ngwanaka Jehova o tla iponela ba Yesu karabo ya runa hai vaccine ya COVID karabo ya runa hai metsing a rapeletsweng karabo ya runa hai madinga di khotse tshweu karabo ya runa hai roponye itlamang tshekeng karabo ya runa hai olinge rapeletsweng karabo ya runa hai le jwele beilweng ka morantlo karabo ya runa hai sakramenteng hai selalonga empa karabo ya runa e go Jehova o re Abraham ngwanaka Jehova o tla iponela ba Yesu le bosumona re a phatlala sa re karabo ya ngwana motho e go Jehova karabo ya runa ha e di agenteng karabo ya runa ha e se soleng karabo ya runa ha e se poliseng botsa batswadi ba tla o jwetsa hore ba kgalemetse ba kgathetse ba shapile ba kgathetse botsa mmuso o tla o jwetsa hore o kwaletse ditjhankaneng o kgathetse ditjhankana di a pepeteya ha una phethuo ha batswa ditjhankaneng re tutse le khala ga ba hlapisa ka le khala ra ba hlapisa ka madi ra nka dinyoko ga di tshela hodima bona ha una ntho e lokang hobane karabo ya motho ha e mabitleng karabo ya motho ha e lefatsheng karabo ya motho ha e mosoma watle empa karabo ya motho e jwalo ka Abraham o re mara wa ka Jehova o tla iponela le bosumona e ka re Modimo a ka re hauhela ra tseba taba yena ra elellwa taba yena ra dumela taba yena hore Jehova ke yena ya nang le karabo ya rona e re temanena ha e tsela pele Abraham ka ta o tshwa jwalo e re ba tsamaya ba le babedi ba Yesu ke batla hore lefaseng lona lena ha re ka tseba hore Jehova ke karabo ya rona re tla tswela pele ka leeto re tla e hlwa taba ya bophelo re tla nyoloha moipo wa bophelo ha re tseba hore Jehova ke karabo re tla nyoloha ka tshepo re tla nyoloha ka thabo ba ile ba nyoloha ba tsamaya ka sebete hobane ba dumellane hore Jehova ke karabo wa tseba mme wa ka ha o ka tseba hore Jehova ke karabo ya hao moipo wa bohlolohadi o tla o nyoloha ha bobebe mamela mona ngwaneso moipo wa khutsana o tla o nyoloha ha bobebe ha o tseba hore Jehova ke thuso moipo o se sebetse moipo wa dikoloto o tla o nyoloha ha bobebe ha o tseba hore Jehova ke yena karabo ya hao thaba ya meyogo o tla nyoloha ha bobebe ha o tseba hore Jehova ke karabo ya hao thaba ya o hloka ngwana o tla nyoloha ha bobebe ha o tseba hore Jehova ke karabo ya hao ba nyoloha ba le babedi e re Bibele ya ka le ya hao ha ba fihla hodima thaba Abrahama ya tshepile Modimo a alitare Abrahama a bukella majwe a duba seretse a alitare ke batla re le bosumona le haeba ho le fifi le haeba ha o bone letho a alitare ya thapelo kara COVID-19 re a alitare kara mahlomola le bodutu ba lefaselena re a alitare le bosumba letsatsi la kajeno
seyalemoyeng mona re aha alitare ya tumelo ho ntso le leruto tjenana re aha alitare iseka ka mahlo a moya ke bona Abrahama a ntsa phamisa mahlo a sheba Isaka ekare ke bona Abrahama mahlo a monna moholo a tletse dikgapa qenehelo ya ngwana wa hae lerato la ngwana wa hae dija pelo ya hae ke bona Abrahama matsoha ya thuthumela Abrahama wa tseba hore ke tloetsa ngwana wa ka sehlabelo empa tshepa Modimo bosumona kere tshepa Modimo ntso le jwalo le haeba walla tshepa Modimo ntso le jwalo le haeba o imetswe tshepa Modimo ntso le jwalo le haeba wa hlobela bosiu haleluya tshepa Modimo ntso le jwalo le haeba lefatshe le a o tsheya baroka e Modimo nyana wa hao tshepa Modimo ntso le jwalo ha ke tsebe ke mametswe ke manga bosumona mohlomong ngwana o tjhankanenga bare na o kae Modimo wa hao tshepa Modimo ntso le jwalo ha ke tsebe ke mametswe ke manga e kana ba o dutse ka tlunga molekane o tswile ha mabitlenga o nkwe ke lefatshe re tshepa Modimo ntso le jwalo ha ke tsebe ke mametswe ke manga e kana ba iseka ha o a tswala bana o ba tswetse lefatshe le wa moile bona satana o ba utswise nyao pe ba utswise dithethefatsi di ba utswise tshepa Modimo ntso le jwalo ke bona Abrahama o bokella majwe mangwele a khwehla o bokella majwe o khathetse matla o bokella majwe khafetsa hona le lentswe le re pelung a o hle Modimo e kana ba ki bua tjenana le wana o phela ka manswaring a o hle Modimo ha o kena ka tlunga ha o shaba maemo a lelapa la hao hona le manswaring o we Modimo kae mohlanka wa Modimo ha o ya mapulpiting hona le manswaring o we Modimo ba eso le phela sunye jwalo ya o we Modimo re phela sunye jwalo Modimo ho kae re phela sunye jwalo Modimo o thuletseng re phela sunye jwalo ho fihlela ni Modimo empa Abrahama a tswela pele a phutha majwe ho ntso le jwalo ha ke tsebe bosumona hle haeba o mametse hantle ke kopa o phutha majwe ho ntso le jwalo phutha majwe a worship ho ntso le jwalo phutha majwe a tanki Modimo ho ntso le jwalo phutha majwe a Modimo a tshepahala ho ntso le jwalo phutha majwe a Modimo tla iponela ho ntso le jwalo phutha majwe a ore ha ona ntho e nka etsang ha iso tshepa Modimo ho ntso le jwalo Abrahama phutha majwe ya ba ntsa bokella majwe iseka ke bona Isaka o mo shebeletse mohlomong Isaka e bile ntsa tsitsinya hloho ngwana no ntsa iposa hore ho etsa etse jwang ka ntate wa ka bosumane ke a o kopa hore la ho ka ba tseke pela mahlo a batho ha una taba tshepa Modimo hle lentswe la hae le re ha re tsamaye ka pono re tsamaya ka tumelo dumela Modimo ba ntse ba o tsheya dumela Modimo ba re wa hlanya dumela Modimo ba re wa bapala dumela Modimo ba re ha ona mo yanga ya ba Abrahama wa phutha isa qetile jwalo ya ba ona nabela patsi a ibeya mona ha o beya patsi ya Abrahama ke isenku hayo empa beya patsi isa kata o beya patsi ha ke tsebe o no le jwang ha ke fihla le hodimo ke lo bosa Abrahama ha tamela Isaka a tshwara Isaka a molaela hore Isaka isema tsoka morao Isaka isema tsoho Abrahama nka marapo a fasa ngwana wa hae lesibulo la hae a fasa ngwana wa hae ya momfela ha kata mo fasa jwale a tlali yena ho duma litare
ba yeso tsela ya sefapano ha se tsela ya bobebe ho sebeletsa Modimo ho hloka boitelo ho sebeletsa Modimo ho hloka sebete ho sebeletsa Modimo ho hloka boikokobetso e ba Abrahama o nka ngwana wa hae o mmea hodima patsi ha ke tsebena nako eo Isaka o la reng empa ke a dumela hle le ha Bibele e sa re jwetsa ke dumela Isaka o la re John ntate we ke dumela Isaka o la re ntate o esang ke dumela Isaka o la re ha o ntate ke entseng Abrahama ona sena karabo ya Isaka ona le nako baratuwa eo ge sena karabo ha molekane a o botsa o bo sa tsebe o reng ona le nako eo ngwana ha batswadi ba o botsa ka Modimo enwa o bo sa tsebe na o reng empa le hlonono ke o re le ha rona re sena karabo Modimo o na le karabo ya ba Abrahama sena karabo jwalo o nka ngwana enwa o mmea pele hodima patsi ha katsa o mmea hodima patsi ya ba o tlola letsoho o tshwara thipa e tlo kgaola molala wa ngwana wa hae e tlo bula sefuba sa ngwana wa hae e tlo kgaola mala ha ngwana wa hae e tlo bolaya ngwana wa hae e sa tshwara thipa yena Bibele ya ka le hawiri lenyolo ila Modimo la bua le godimong maobane kitse Daniel o re ho dairusi lenyolo ila Modimo le tshwere molomo wa ditau bosumo na Bibele re lenyolo ila Modimo la hweletsa Abrahama ba yeso maemo ngonana matsatsi ngonana lenyolo ila Modimo le hweletsa bophelo lenyolo ila Modimo le re se ke walla hobane tau ya leloko la Juda e hlotse le bosumo na hona le molaetsa ho tswang le godimong ore se tshohe lenyolo ila re Abrahama tloela ngwana eo wa hao konyana itenga bosumo na ba Yesu konyana e fodisang itenga konyana e lokolang itenga ke a utlwa le bosumo na mohlanka wa Modimo ditsotla tsa o di fedile masabi a wa fedile tshepa Modimo ya arabelanga tshepa Modimo ya bulanga tshepa Modimo ya arabelanga bosumona wana ya kulanga wana rebetsing diphatenga sehlolo tsoa ha o sa ya lebitlenga hona le ile mbakeng sa hao lebitso la ke Jesu ha o sa tla utla bohloko hona la utla bohloko lebitso la ke Jesu Modimo a sa tla o furalla hobane 2000 years ago Modimo la furalla Jesu ka lebaka la hao lenyolo ile re Abrahama pele o kieo bakeng sa sehlabelo tlogela Isaka bosuba ka jeno ke rata o phatlalatsa hore konyana iteng ka jeno bophelo bo tenga matla a tenga mo hauteng ba Yesu ke batla o rapela bosumona wana mhloka mo hawa Modimo wana hloka thuso ya Modimo ke a rapela hona jwale bosumona ke rata o mema bahlanka ba Modimo ba mametseng o nna bosumona ba banka ba bona Facebook mona bahlanka ba Modimo ha ke re kopaneleng tumelo ha ke re kopaneleng thapelo hore le Lesotho le bolokehe Afrika e bolokehe le fase lohle le bolokehe hore ke re dumela Modimo sumona hore sehlabelo sa Jesu se lekane ha re sa hloka Basotho ba banga ba etswe dihlabelo ke COVID-19 ha re sa hloka Basotho ba banga ba etswe dihlabelo ke HIV and AIDS ha re sa hloka Basotho ba banga ba etswe dihlabelo ke di-accident sehlabelo se tenga lebitso la sona ke Jesu wa Nazareta konyana ya Modimo re a rapela bosumona
Petros ulare ho enia are enia Jesu Christi o fodisa mewaka khaitsedi ya ka ngwana sebusubona ke re Jesu Christi o fodisa wena ne soka amoela Jesu ele morena le mophulusi wa hao ke a umema busumona ke a ukopa busumona ke a uqekisa hle tlo Jesu khale o balia khale o iphapanse tlo Jesu ka jeno o na le diatla tse maqeba o ile a thagiso ka baka la hao o ile a fana ka bophelo ba hae sefapanong o ile a leketla dihora tse tsheletseng ka lebaka la hao tsohle bosumona kgaitsedi yaka tlo Jesu bosumona ke batla ke a rapela ke batla o rapela hlabana ba Modimo ba hlanka ba Modimo ha re kopane le nthapelo bosuba ka jeno bibele re moya o halalelanga o tla tlotlisa morena Jesu moya o halalelanga o tla tlotlisa morena Jesu le bosumona go jwalo Jesu wa tlotliswa Jesu wa phahamiswa Jesu wa tsebahala hore ke morena o hlotse lebitla o hlotse lefu ke a o qeka hle ke a o qekisa hle hore wena na sa tsebane le Jesu mo amoele bosumona o re moruti Makutsoane ke mo amoela jwang bibele re ha re ipolela dibitsa rona mme re di bakela Modimo o lokile o a tshepahala hore re tshwarele dibe a re hlatswe bokgopo bohle moapostola Paulus o re ke taba ye tileng e tshwanetseng go amohelwa ka kgolo yohle hore Jesu Kristi o tlile lefatsheng ho tla pholosa baesadibe ba o keleng wa sehloho bona le wena o ka pholosa bosumona le wena o ka tshwarelwa bosumona le dibiso di patileng Modimo ba tla o tshwarela tsona le ntse le ha ile re jalo ka botjhabela bo le hole le bophirima Modimo la hlela hole jwalo makgopo a rona le bosumona ke nako ya hao ke bosuba o bona hle ke o etsetsa thapelo mo tenga ke kopa hona jwale la ba ona le batho a go kwale mahlo a hao hle ke a rapela bosumona ba hlanga ba Modimo hohle mo le ntenga ha ke re dumellaneng hore batho ba ya pholosa batho ba boelana le Modimo batho ba kopana le Modimo bosumona ha re kopanya ntumelo ya rona bosuba le tsatsila ka jeno Modimo wa ka ke a rapela o iseleng la hao ntate jalo ka pula ha imile ha e khutlisa kolobisa lefatshe le bosumona dipelo ke tsena neya ke ena maphelo ke yana batho ke bana setšhaba ke sena ke ba rapella ba be hona jwale ba lokolle hona jwale ba namolela hona jwale ba tshwasole hona jwale re roba matlalifu ka lebiso la Jesu ba me moya o halalela re ba tloella ho wena bosumona ka lebiso la morena Jesu hallelujah Ito osubwa mantsana Modimo wa ka lokile hore na re ka o tloela le ba homa le mantsi wa ntate a lokileng ya halala re ka o tloela le ba homa ho sanna tsamaya mo atemi dintwa tse teng le maete re ka o tloela le ba homa hobane wena o na le mantsi ya bophelo le mantsi bona ntate re a leboha hobane o na le karabo ya motho e mong le e mong o ya re tseba re entso wena o na le karabo mantsi ba tsela ka jeno o na le karabo ya motho e mong le e mong wa rona mantsi bona le ya diphateng tse tjhesang le ya mahlomoleng ya mathateng o na le karabo ya motho e mong le e mong o Modimo ya iponelang o tseba o rarolla dintho tse sa rarolleng o tseba o supa tsela mo le siyo gobane ga o motho Modimo le mantsibuya re ka o tloela ka le ba homang ntate a lokileng ya galang o itse lentswe la gago o tsela o nnete o bophelo o senotlolo o itse Modimo ka o monyako o
tsohle mantsibuwa re ka o tsoela ka o fogalla ka le baoma mo ka sa mo bua mantsana o re go Modimo fela mo mo ka phomola go Modimo fela mo thusa ka tsantse ntate ga ba mantsibuwa go ba Modimo ya buang go Modimo ya fana ntsama ka mehlolo ha o bua ka batho ha o bua ntho tsa magao le mantsibuwa ra moela gore o tanya tabileng o tanya go lopoloseng o tanya go phirisitseng o tanya go lefeleseng ne bitso la hae ke Jesu ke a bua mantsibuwa ke reng Modimo a bua ba bofe ba bofe Jesu ke setlhago sa sannete Jesu ke tlholo Jesu ke tsela ya Modimo Jesu ke letshwao la Modimo wa ga bokgotsi ba hao ka re mantsibuwana matla a sele a rodo mantsibuwana matla a gorola a rodo mantsibuwana o phela ba sa feleng bofumana o mogana Jesu mantsibuwana seka jano Modimo wa tla o thusa mantsibuwana seka jano Modimo wa tlotse matshwa wena dumela Modimo ka jano mo fa sebaka mo ne pele ya hao dumela le ya mantsibuwana gore ke nako e ka kena ha Modimo o tlotse bohloko dumela Modimo ka jano gore ke nako e ka kena ha Modimo o pholosa ha a di tlena ha a di thata ba lefu dumela Modimo mantsibuwana seka jano hallelujah gore ke nako ya hao Biblia ka re ha o poloko ye mong e sa ha le bitso lefatsheng le batho ba le neilweng le ba ka ka lona le bitso le leng fela mantsibuwana ke le bitso la Jesu ya hlotse le bitla ke le bitso la Jesu ya le matla gore e mo le me ya dumela a mo lokolle bosubona o lokolla mateng a sebe o lokolla mateng a lefu o fe bophelo ba sa feleng bosiwa tsa tajano le swala Modimo le ama bothata ba hao le ama bophelo ba hao le o lokolla mantsibuwana ke re wena ngwana sealata ka le bitso la Jesu mantsibuwana ya lokollwa ka le bitso la Jesu mantsibuwana Modimo o sa ba hao Jesu mwana sealata ke ka bitso la mogana Jesu ke tseba bothata ba hao ke go Modimo ha o ja o bona na ke tsenya kae bona bothata bo ha ho letho le ke ke la tswa ke Modimo tsa sita batho ha le sita Modimo ka yana le bothata bo ba ka tsang le ba tswana ba seswe ba itlhotlolotse ba ha o ya tsebang ya ba o tswana o tswana ya tseba bothata ba hao ke mogana Jesu ke yana ke ga se fapalo o lo ke mogana Jesu ya ba ke ya ba hao ka ba ya ha ya mantsibuwana ya ona su le shano Modimo a ikona le Modimo Modimo tawile o tlile Modimo ke le fasilana hore ya ba ya mo ya ba yana asia tibela a ba lo phela sa fele hallelujah mantsibuwana hallelujah Modimo ke selwa sa hao sara kwetelele mantsibuwana Modimo tawile o arabile bohloki ba hao o fuetse fakajeno te foya ilisizo leleng ilisizo la mogana Jesu ke re wala mo sa la ta bo bo hona ka le bitso la Jesu mahlasela a gawa ka le bitso la Jesu ya lokolwa ka le bitso la Jesu Modimo wa ha ba bophelo ba hao ka le bitso la Jesu o na le seamo o na le tokelo ke bitso ba Modimo Jesu ke kgosi Jesu ke molao Jesu ke ra bosafele Jesu ke bophelo ba safele mantsibuwana Modimo utlwa bohloko o fila monyetla Abraham ya lokolla bothata bo tshabeyang Modimo yana yo Abraham ka jeno o fila mogana Jesu o lokolla bothata dumela Modimo ka jeno dumela o Jesu ka jeno dumela lena o mantsibuwana ke tsatsi la hao hallelujah ke tsatsi la hao Modimo a kgona go fatsa mamadi wa ka ratsang mono mona te ke rata o motsa ro nke gato hana jwale ha ba o place a le moya ka gato ya tumela o ama se a le moya se o ka ntse wena mantsibuwana o ama go ka hano yeo ya se a le moya Modimo a le moedi o ama se a le moya se o ka le ntoro ka jona mantsibuwa ka tumela se bela ka le haudi ha ba le sio Modimo a khatsitse ke letho mantsibuwana ke o kopa le ha ba wa kula
ba Modimo bona pelo ya hao mantsibana Modimo bona pelo ya hao Monaso ke nako eo Modimo a o etseng ka yona ke nako eo Modimo a tla mo thusa ka yona empa Modimo ha etse letho ka ntle o tumella mo bosigo bona hore o batla ntho e ka o tlotlola mahlong a batho empa ka kgadisa Modimo ko ena ketlo ya o mone a pelo ya hao ke re ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu Lesotho Modimo o hopotse ka lebitso la Jesu Lesotho Modimo o lopolotse ka lebitso la Jesu Corona haina matla a lebitso la Jesu COVID-19 haina matla a lebitso la Jesu Bebelo ka re tsoe bitso le leng bitso lo ke la Jesu mantsibana Modimo o lopolla ka bitso le leng ka bitso la Morena Jesu ke re Modimo o lopolla ka jeno diphateng tse tjhesang Modimo o phahamisa bothata bo tobana le bona Modimo o lopolla ka lebitso la Jesu ke go ba mantsiba tsa se ka jeno a go bua mantsha a tumelo ho Modimo bebele ka re motho o dumela ka pelo a bolela ka molomo wa hae a go cheka jeno mina thoko mo go ke a tla jwala ke le ngwana hao ya ka o rata ka mehla a go etseketwa ka jeno hore Modimo wa ka pelo ya ka ke ena ke nehela wena bosigo na ke inehela ho wena hore se ka etswang ke Modimo a se etsa ho nna pele ke kwa lefatsheng ngwaneso o fuwe Morena Jesu hore ha o dumela ho Jesu Modimo ka lentswe la hae le bitso ho Morena Jesu bophelo ba bo fetohe Paulo siwa matsana ka lebaka la leo ha motho a le ho Jesu ke sebuwa se setjha sa kgale di fetile bona ntsohle di ntjafetse mantsibana Modimo o sebetsa le bophelo ba ho bolokisa o sebetsa le bothata ba ho lopolla Modimo a neng a lopolla a bona ha ba bosiwana yo lopolla hobane Jesu o tlile o thuile mamati mina thoba fa ka pele ka bitso la Jesu ona se batla o entse ke tla Modimo ke mokgatlileng o ikokobeditse bebele ka le ha o di ke thabo le hodimo ka mo etsa dibe a le mong ya dumelang ke thabo le hodimo ka mo etsa di mala ga boloke ya ha ba wentse ke tena Modimo o tla di bile pelo ya mme ke Modimo o hlonofa ke re di tshwantsohle o tlo bona Modimo tseletsa ho ka jeno wentse ka be thabise Modimo o dumela le Modimo o hloka Morena Jesu ka yena mantsibuwa ke rata go tsa ntshwangwe le mo jwale e taolong ya Modimo tloella bothata ka bothata ba bona o dumetse o Modimo jwale o ngwana Modimo le re ntsa Modimo Petrosi la khela mathata ohle a rona ho yena ho ba le hlokomela bima wohle ba hao ka jena ho matela hao bo matela Modimo o hlokomela ka mantsa o petla ke Modimo a o hlonofatse ka bitso la Morena Jesu ke re Modimo a o hlonofatse ka bitso la Morena Jesu Modimo a o hlonofatse ka lebitso la Jesu Modimo a o hlonofatse